mo yun. Sister, pag sinabi nating liturgy, i-review ulit natin. This is the celebration of worship. Yeah. From liturgon, it is the work of God, and it is also a response of the people, the work of the people in the service of the church. Wow, napakaganda. So, daydiay ti makuna nga adda descending and ascending line ti liturgy. Always mag-start from the descending because it is always God who manifests himself or who makes the initiative or who always, siya yung unang nagpaparamdam na mahal niya tayo. And then we need to respond to that love of the Lord. Yes, ang response natin is through the liturgy, through our service. So nga tinawag daydiay nga ministries. Okay, sister. Sla talaga lecture up. Ti liturgy, sister, han, daytoy ket ti celebration ti misa, amin nga celebration ti sacraments, prayer meetings. Wen, Apo. So, amin nga adda iti uray agkararagda nga birthday ket liturgy latta dayta, sister. Wen, Apo. Basta no naggigimong ti tao, kunana ngarud ti Gospel ni Saint Matthew, "When two or three are gathered together in my name, there I am in the midst of them." So nga agbalin nga liturgy, no rinugyantayo iti antanda ti krus wenno in the name of the Father. When we invoke the Trinity, it is already a liturgy. And then when we continue on with the presence of the reading of the Word of God, and then reflection, dagidiay, Apo, parte na amin ti liturhiya. Okay, sister. So nga awan pay ti word nga paraliturgy, awan ti sinsinan liturgy. Always and always, then when we gather together in the name of God and to worship Him, that is liturgy. Okay, sister. Well, let us start with this very interesting topic, the word in the liturgy. Wen, Apo. So, ti thesis statement na daytoy, the word in the liturgy, naadaw iti General Instructions of the Roman Missal or GIRM number 33, and I quote, "The Word of God plays an extraordinarily important role in the history of Israel and of Christianity." No, sabihin nating history of Israel, that started our salvation history. Hindi chismis, no? Wen, hindi chismis ito, totoo, because it started in the history of Israel. Part detoy, Apo, ti klase mi ti kua, volcat, volunteer catechists, di mangkayan. Okay, so, sister. Baka agdengdengngegda, wen, review da. Okay. So, just as in the Old Testament, God gathers His people by means of His Word, which created both the world and the history of Israel. So, in the New Testament, He continues to gather His messianic people by means of Jesus Christ, His incarnate Word, who creates both a new world and a history which opens into eternal life. Makita din ito sa libro ni Lucien Dayes, Apo. So by means of the word proclaimed and explained in the liturgy, God speaks to His people, revealing the mystery of their redemption and salvation and offering them spiritual nourishment. Through His word, Christ Himself is present in the assembly of His people. So nga importante ti sao ni Apo Dios. Word in the liturgy, because when we read the scriptures, God proclaims Himself, His presence in the worshiping assembly. Ngem daydiay a ket ti karitna, Apo, ket no dumdumngegtayo. Daydiay. So nga kunana met ti SC14, kunana nga ni kua, ni Bishop Malagipco two Thursdays ago, kunana, SC14, di kuna, "O yan, sister, battle cry ng liturgy yan." The full, active, and conscious participation in the liturgy. So, daydiay, Apo. So, ngarud, it is said that the early desert ascetics were often sought by visitors with the simple request, Abba or Father or Amma for women. Give me a good word. So, no makuatayo, mapantayo ti monasticism, nagadu, inexhaustible, Apo, ti materials wenno liblibro maipanggep dagitoy wisdom of the desert fathers and desert mothers. So the holy man or woman usually responded to the request in the form of a word from the gospel or a brief piece of advice, which in some ways becomes to the one who made the request a guide for meditation or a principle for living. So ngarud, daytoy balikas is a word of inspiration. Haan nga dagitay balikas nga makaperdi ti rikna wenno makasair ti rikna kadagiti dumngeg. So nga, ti word of God, no dadduma, even if it is sharper than a two-edged sword, it moves us to become a better person, not a bitter person. So nga, ti sao ni Apo Dios mamagbaliw. So nga kunatayo koma met, no addatayo nga pammakimisa, sidadaantay koma nga dumngeg ket kunatayo, "Lord, give me a good word." And that is when we pay attention and listen to the words, to the readings proclaimed at the Holy Eucharist or in every liturgical celebration. So, nagpintasan daytoy nga explanation na. So nga, it encourages us to have that desire or longing to be filled up with the Word of God, which is the nourishment of our spirit. Okay? No, the Eucharist is the nourishment of our soul. Okay. So indeed, liturgy is where one can surely get the good word. If the liturgy is the privileged encounter between God and His people who have come to gather in response to His call, in the sense of Kahal Yahweh in Hebrew, then it is truly the place to hear that good word. So in a society where people speak words to manipulate others, kasla koma dagitay marites, and put them to their advantage, expect a hunger for words that instead bear the gracious kindness of the speaker, seeking the good of those for whom the words are intended. In a society where words create artificial needs and employ deceit to make people believe that certain products are the infallibility suitable answer to such needs, expect a hunger for words that hit the target bull's-eye like a two-edged sword, as I mentioned earlier, two-edged sword that cuts through the innermost recesses of the marrow. In a society that has become paranoid because of the inflation of lies and broken promises, expect a hunger for words that could be relied upon and bear the promises of Him who can neither deceive nor be deceived. People today, more than ever before, hunger for the good word. They come to the liturgy hoping to hear the good word. In the liturgy, God is intent on giving them the good word they hunger and thirst for. Nagpintasan, Apo, ditoy nga explanation na nga, no ditoy ruar, ditoy social life tayo, ti word ngamin ket nagbalin nga empty. Empty in such a way na, "Uy, nagpintas ka," kunana ngem ti un-uneg, "Nabagay bado na." So, it has become empty that we utter a word but we mean the opposite. So, parang nawala yung sense, the real meaning of the word. That's why it has become empty. Kasla koma no agbuybuya ka TV, Apo, dagitay artista, "I love you guys," kunana. How could you love those guys watching you at TV that you have not yet met them in person? It's an irony, di ba? So it has become, yung word sometimes na love has become baseless, meaningless, or a love that is abused, overused, no? And misused. So it has become an empty word. But on the other side of our faith life, the Word of God is indeed a word that encourages us to live a better life. It encourages us to become better and good Christians, to become the better versions of ourselves. Okay? So, panalaan datoy word nga kunkunatayo. What is this good word that God offers in the liturgy? All these are read, seen, and heard from the Bible. So the Bible has preserved the memory of the chief moments in which God called men and women, of course, together by means of His Word and thus created His people. So these were also the moments in which the people listened to God, stored up in their memory the words of its dialogue with Him, and celebrated the covenant. Lucian days. Ken, Father, tingnan natin ha, yung creation account, yung creation story. Ano bang ginamit ni Lord, ni God, to create? "Let there be," sabi niya, and then light, division, creation, separation of light from darkness. He used His word. And His word is true. "Let there be light," sabi niya, and there was light. Morning came, evening came, the first day. And everything that God created was very good. So, yun yung, so, sa lahat ng mababasa natin sa Biblia, sa lahat ng naririnig natin that the words of God being proclaimed in the Eucharistic celebrations are all good words. Kaya lang, nabanggit kanina that these words of God are sometimes like two-edged sword. Ta no haan nga nasayaat ti ar-aramidentayo, dagidiay napipintas nga maibasa, mapasagidantayo. Ket no koma mapasagidantayo, those are our occasions or moments that we need to have a pivotal change or a turnabout from our old way of life. Di ba, Father? Yes, sister. So, thank you very much, sister, for that explanation to us. And while listening to you, I am really reflecting also on the importance of the word that we are being heard and read from the Bible. Pero I would like to focus, sister, on sa good word. Of course, there are words na para sa atin is not the good word or the exact word that we should be hearing at that to the other side of the coin. Kasi minsan, pag nagmimisa tayo, pare, eh hindi naman iyon yung nasa'yo, yung para bang iniisip mo, sabihin natin, "Ano ba naman si Father?" Sir, ganun naman talaga magsalita ang Diyos sa atin. Because He loves us so much. And pag tayo nasasaktan, mas lalo niya tayong minamahal. At kasi gusto niya tayong, yun nga, magbago. So His words are very powerful. Even as priests, when we are making our homilies, even preaching, talagang parang hirap i-preach nito kasi ako mismo hindi ko to ginagawa. Ako mismo nahihirapan ako sa, for example, on the word forgiveness alone. Di ba? Aray ko. You will preach the gospel, Jesus forgives seven, in order for me to preach this word so that I will be a witness of your word to people. So, I think this is very, really, this is our life. That's why, sabi nga nila sa Bible, ito yung parang parang guidelines o guiding principle natin sa buhay natin bilang Kristiyano, yung Bible. So, pero ano kaya, nasaan kaya yung mga Biblia natin sa mga bahay-bahay natin? Binubuksan pa ba? O malinis pa ba? Nataptapoken. Okay. So, sister, you may continue. Yeah. I-affirm ko lang yung imbagam, Apo, nga narigat pay on the part of the priest. Kasla met la kaniami, no agisagsaganakami ti recollections or what. So, daytoy ti challenge that we are going to take, Father, as religious and ordained ministers, that as we prepare ourselves in the celebration of the liturgy, in whatever way, in whatever preparation you and us have to do, then this is a challenge for us to really walk the talk. Ang mapait lang kung talk tayo ng talk na wala yung witnessing. So kaya minsan may lumalapit din sa akin, alam ko may lumalapit din sa iyo. Bakit si ganito, ganito, bumili, hindi naman nakikita sa gawa niya. So lahat po tayo na tinawag sa ganitong uri ng buhay, isa po itong challenge sa atin, kakabsat. Agtitinnulongtayo ken agkikinnararagtayo. We continue to remind each other. Yes, not to put down each other. Okay. Amen. Support one another. Yeah, Father. Yes, sister. So, now these moments are relived, made present in all their dynamism and efficacy whenever the word is proclaimed in the liturgy. It is indeed the good word that the liturgy proclaims because it bears the gracious kindness of God who spoke to his people, called them to become his own, constituted them as his people to whom he wishes to communicate his very own life. Nagpintas, Apo, diay Pentateuch. Diay nga makitatayo in the first five, diay Pentateuch, kakabsat, is the first five books of the Bible. Okay, from Genesis to Numbers. Makita natin doon yung love story, how God journeyed with the people and how God strengthened the people when they are losing their faith, especially when they were living in slavery in Egypt. And then ituloytay pay, no? When they were in exile, mapantay met ti Book of the Prophets. The prophet Isaiah, how he encouraged the people. Diay ipakitana pay, no? Book of the prophet Isaiah preempted already Christ as the suffering servant, no? So, and then makitatayto pay iti New Testament, Jesus and the four Gospels. Makitatay amin diay, kakabsat. So, nga it is here in the scriptures that all the story of our salvation are relived. The story. So, the Word of God plays an extraordinarily important role in the history of Israel. In fact, we may even say that it is the foundation of the very existence of the people of God. Without it, there would have been no Israel. It is as important for the people of God under the Old Covenant as the incarnation of Jesus Christ is for the people of God in the New Covenant. In the last analysis, we are dealing in both cases in one of the same mystery. Just as in the Old Testament, God gathers his people by means of his word, which created both the word and the history of Israel. So, diay, kakabsat, diay naibagak tatay, napakaimportante, no? Awan ti kukuenyo, nagpintas nga basaen ti Biblia, aglalo ditoy history of salvation natin na nakalakip doon, encapsulized sa first five books. How the Israelites struggled, and then how Moses led the people of God, and then how Moses also doubted the presence of God in their lives. Nagpintasan nga istorya, kakabsat. So, kitaentay ngarud tatta ti the history of the Word of God along historical epochs. So the Word of God in the history of Israel. Okay, the Word of God is all-powerful and possesses a sovereign efficacy. God speaks, and the universe comes to existence. So, daytoy naibagak tatay, I preempted earlier when I mentioned about the creation story or the creation account. So, God speaks, so it is His Word, and the universe comes to existence. Jay 6 days, the first 6 days, when He said, "Let there be," that is His Word, and there was. So, His Word, and then comes the universe. He commands all things come into being. Whenever He sends His Word, it acts as a messenger empowered by Him, and everywhere accomplishes its mission in an irresistible way. Kitaentayo, kakabsat, no adda Bibliayo dita ab-abayyo, iti Book of the Prophet Isaiah, chapter 55, verses 10 and 11. And it says, "For just as from the heavens the rain and snow come down, and do not return there until they have watered the earth, making it fertile and fruitful, giving seed to him who sows and bread to him who eats. So shall my word be that goes from my mouth. It shall not return to me void, but shall do my will, achieving the end for which I sent it." So, kaniatayo tatta, no koma met mangngegtayo ti sao ni Apo Dios that has to come into fruition in our lives. Adda koma met pagnaanna, adda koma met bungana, dagitoy kanayontayo nga mangmangngeg nga maibasbasa iti nasantoan a misa. Haan nga napanka la nagtugaw didiay, kaska la spectator, kaska la pannagbuya ti sine. Ngem napia pay diay sine, ta no dakay nga pan nagkukuyog, nga pan nagbuyat sine, rummuarkayo, dakayto met la ti agiinistorya. Mayat koma man no kasta dagiti pammakimisa nia, nga narummuarda ti simbaan, ti pagiistoryaanda, diay sao ni Apo Dios nga impauneg ti panangipalawag ni Apo Padi. No, ti homilina a ket connected ti readings. Katawan ni Apo Marion. Wen bagbagak, Apo, ah. Okay. So, ituloytayo ngarud. So nga, kitaentayo nga dagitoy masapul, kadto kuna ni Father earlier, lectures. These are the words of God that we proclaim. So nga masapul koma met nga praktisentayo. I-internalize tayo before our scheduled day or time of lecturing at Holy Mass. So, challenge, ipalagiptayo manen, Apo, kidagendakay manen. We are here again to nudge you. Okay, but we're nudging you light so that you will not fall off your chair. No? So, kasdiay met lang ti panangkidag ni Apo Dios kadatayo with His Word na sana, oops, no sinabi natin, oops, then that is already an indicator or a signal for us to really internalize and ruminate the Word of God so that we will be able to reform and become the better versions of ourselves, using the Word of God as our inspiration and at the same time, our mantra in life or in our everyday life. No kasdiay koma, then there is a tendency that when we really focus our attention on the Word of God, then we will not have any more time for other words, like yung mga words ng kanto-kanto or words ng mga Marites Club. Okay, sister, maybe we'll have a short break and then we'll continue our sharing. Okay, Apo. See you after few minutes. Stay tuned. We'll be back. Lupot dagiti am-amma ken in-innatayo a taga-Cordillera, ti kaniaw ken pattong ket panagdayawtayo iti Namarsua, Biag ken Grasia. Idayawtayo ti kultura ti Cordillera. Isuro ken ipakitatayo amin ti napintas a kultura nga intay natawid ken maipatawid kadagiti sumaruno a henerasion. Daytoy a palagip ket sagut kadakayo ti Diocese of Baguio ken ti Mountain Province Broadcasting Corporation. Lalabas ka ba ngayon? Pupunta sa paborito mong lugar? Okay naman lumabas. Basta kumpleto ka sa ingat. Mag-mask at face shield para makita ng lahat na mahalaga sila. Maghugas ng kamay dahil hawak mo ang kaligtasan ng iba. Dumistansya, ito ang sukatan ng pagmamalasakit. Sa ating pagsunod, pag-angat na ang kasunod. Ingat-angat tayong lahat. When riding public utility vehicles, let us be considerate and give courtesy to our senior citizens and persons with disability. Let us give them the seats afforded by law. Let's give them priority lanes and easy access. This courtesy reminder is brought to you by the Diocese of Baguio and the Mountain Province Broadcasting Corporation. The Mountain Province Broadcasting Corporation, DZWT 540 AM, and DZWR 99.9 Country FM is in need of one technician. Applicants must be a first-class or second-class radio operator license holder or electronics technicians PRC license holder with or without experience and must be a Catholic. Interested applicants must submit a resume and an application letter addressed to Reverend Father Mark E. Batolne, General Manager, Mountain Province Broadcasting Corporation, Cathedral Loop, Kabayanihan Barangay, Baguio City. You may personally submit your documents here at the station or via email over dzwtdzwr@yahoo.com. Apply now and be part of MPBC. Good evening once again. We are here to continue our discussion, and we would like to thank all those who are listening to us and those who are really being with us tonight. Talaga pong for us, very important also na may kasama po kami sa mission na ito. So we are talking about the Word of God at medyo mabigat nga po 'to kasi kagaya po si Sister, ako at saka yung mga kasama kong pari, we are preaching the Word of God and it is very a challenging task to each and every one of us. To all of us To po. All of us. So, Sister? Yeah. Thank you po. It is really humbling, a humbling experience for us to be discussing this. But with the grace of God, we are encouraged to do so. Tapno datayo amin agkikinnararag, ken tapno ti kasta ket ma-encourage wenno maengganyotayo nga whenever we go to church, what we pay attention to are the words of God and the celebration, not to anywhere else that we land our eyes onto. So, kunana ngarud ti Hebrew chapter 4, verse 12, "When God's word comes to man and enters into his heart." Daytoy, Apo, ti sungbat dagitoy medyo agam-agammi ken ni Father Marion. So this thing that I'm going to read is an encouragement for all of us. So when God's word comes to man or woman and enters into his or her heart, it wounds like a sword and pierces like a rapier. So it is like two-edged sword nga talaga nga dumuyok kaniatayo nga sapay koma matignay ti puspusotayo tapno ti kasta ket ma-encourage tayo nga agbalbaliw. So it causes those strange wounds and one sweet and searing that lay the heart bare and enable life to enter it. Indeed, God's word is living and effective, sharper than any two-edged sword. It penetrates and divides soul and spirit, joints and marrow. It judges the reflections and thoughts of the heart. So, dagitoy koma ti ipaunegtayo. Haan la nga ipauneg ket rummuar, no di ket di ibiagtayo. If we are to understand correctly the full meaning of these statements, we must situate the expression "Word of God" in the Old Testament context at which it originates and has its roots. Word of God is a translation of the Hebrew Dabar Yahweh. Dabar. Yeah, Debar Yahweh. But in fact, there is no single word in English that adequately translates the Hebrew dabar. So certainly the term word is too limited to do justice to all the values and nuances of the Hebrew term. So again, Father Mario, di ba nagsasaritaan tayo diay ti team tayo nga Ilocano translators? Yes. Masapul nga no agi-translate tayo, kakabsat, ket alaen diay dynamic equivalence. So, from the Hebrew term, then it translate to Latin, and then we try to translate it into the different languages until it reaches to our respective dialects. Malagipko, sister, adu ti agrequest ti Bible iti Pangasinan. Ket in our regional meeting, malagipko nga diay pay lang Ilocano nga nabayag nga na-translate, adda pay lang correction na. Yes. Adda pay lang iti maikorkorek inggana tatta. Edition na, ta inggana tatta, because of COVID met lang, na-postpone met lang daytoy nga project mi ditoy region. Ilocos region. When Ilocos. Members kami ni Father Marion ken siak, Apo, ti translation dagitoy nga liturgical documents and liturgical books tayo. So nga agan-anos tayo ta medyo 2 years kami nga natengga. Agingga ta, nagda koma meeting mi ti July 4, 5, nga nagmaterialize ta everybody is busy in our respective work. Ditoy koma bagyo iti venue, idi Wen, cancel. Ti naudi nga meeting tayo kadiay Balungao, Pangasinan. Wen, Apo. So nga i-share mi daytoy ket even us, even the old priests, yung kakaduami nga papadi ket agdidebate da pay no isu ba ti Understand correctly the full meaning. Daydiay ngarud word nga dabar. So, Hebrew term. It then, we are to be faithful to the biblical term and grasp the realities to which it points, we must try to enrich our frequently used term word by attaching to it the far richer significance of the Hebrew dabar. So nga masapul nga agbasa no doble-doble tayo nga basaen, kakabsat, ket we will be able to internalize it. So historically, to the Semite, okay, Semitic culture, a word is not simply the exteriorization of a thought that arises in a man's mind, nor an insubstantial breath that issues from his mouth, and though it expresses what is in his soul, vanishes as soon as it is pronounced. So, daydiay word, no nai-pronounce, haan koma nga mapukaw diay meaning na, no di ket di, as we pronounce or we say them, that we should enrich or mapabaknang koma dagitoy nga balikas wenno sao, agsipud ta maikkantayo iti naan-anay nga kaipapanan dagitoy. Kasla koma tay kunak, "Tatay, I love you guys." Kunam, "Payapayam ida, dimo maam-ammo ida." So, baseless wenno daydiay word nga love agbalin nga empty. But if we say love and we do it with charitable actions, then the word love becomes richer and fuller in its meaning. Ta ti ayat, kunana, diay ngarud kanta, ayat naanus, naasi, saan nga naimot. Adda deta ti Paul's letter, Corinthians, 1 Corinthians chapter 13. So the whole chapter 13 is about that. Ti ayat, naanus, naasi, kunana pay, saan nga naimot. So nga no mapantay makimisa, saantay nga igim-imot, ibingaytayo wenno isublitay met lang iti simbaan ti dadduma nga parabur. How could that be? Okay? So, nagtadem, kakabsat, ngem dagitoy ti kaipapanan ti sao ni Apo Dios. On the contrary, every word is freighted with, the weight na ditoy, freighted with the mystery and personality of the one who utters it. See? Daydiay mangiyebkas. Masapul nga, again, machal-challenge-ak pay, no? Of the one who utters it. So, nga di kunkunatayo ti Espanyol nga palabra de honor, no? Wala kang palabra de honor, sao ka sao, mga Word of honor. Wen, awan mo, ammo aramiden. To Ilocano, di ammi, di abra, kada tay sao-sao nga natungtungpalen. Ay. So, meaning to say, it's a useless word or a meaningless word. No hantayo, if we do not mean what we say, the words that we say becomes empty or meaningless. So, words are important. Dangard kunana ti kanta nga, "Words don't come easy." No? Nalipata la ti ayog nandiya nga kaya nga kantaen, baka agtudo no geradoak ti tonona. Position tayo pay, sister. Wen, so nga ampay ko mga agtudo. Okay, so it shares in his very life. Deep waters, such are the words of man, a swelling torrent, a fountain of life. Kunana pay ti Proverbs chapter 18, verse 4. That is why nothing gives greater delight than words that are truly meant, that truly bear the heart of him who utters the words. And nothing hurts more deeply than words that are empty, not containing the self of him who utters them. Sila ko man, "Peace na tayo, peace na tayo." Tapos, makikapya ka, yun pala, pagtalikod, magsalita ka rin ng hindi maganda sa kina-peace mo. Sige na, peace na tayo, di ba, friends tayo? Useless dayjay, baseless. No maki-peace ka, once and for all, maki-peace ka, kahammon nga ul-uliten, jay kinagura, jay gimmura kenka. So that your word of peace becomes true to you, to your word. So, example dayjay, Apo. Tapno maawatan tayo nga nagpateg gayam, no? Nagpateg gayam ti kaipapanan ti tunggal balikas nga intay iyebkas. Detoy, Apo, kasla koma digitay umutang, bayadakto no kua. Agingga ti mano nga taw-enen, di nabayadan. So, awan ti palabra de honor mo. You destroyed or you emptied the meaning of that word that you uttered. So nga importante, kakabsat. So nga masapul nga panunoten tay nga umuna dagiti balikas sakbay tay nga ibbatan wenno iyebkas. Okay? So word is not simply external utterance or solely intellectual discourse, but the efficacious self-communication of God to the world and to humanity. The Hebrew word dabar means not only spoken word, but also event, affair, or even action. Kaya nga, again, there is a maxim that goes this way. Actions are louder than words. So, Even our actions speak, no? So, the word contains the power and dynamism of God's creative function. That is based on Genesis chapter 1 and then the book of Psalms chapter 33 verse 6. It also sustains or conserves creation. Makita tayo dagitoy, Psalm 147 verse 15, verse 18. And Job, the book of Job, chapter 38, verse 34, chapter 39, verse 27. Then number 2, the word of God also connotes his redemptive activity. As such, it also carries with it God's healing power. See? Makaagas ti sao ni Apo Dios. Kasta met kaniatayo, makaagas met ti naalumanay nga sao. Encouraging words, makaliwliwa ti rikna. It is not only creative, it also recreates that which was wounded by sin. Sabi nga, the book of Hosea, chapter 14, verses 2, 3, and 5. Kunana, "Return, O Israel, to the Lord your God. You have collapsed through your guilt. Take with your words and return to the Lord. Say to him, 'Forgive all iniquity and receive what is good, that we may render as offerings the bullocks from our stalls. I will heal their defection. I will love them freely, for my wrath is turned away from them." See? Uray no kasano nga errado tayo, basol tayo, the Lord says, "Forgive all iniquity." That is when we return to the Lord. Adda met lang action tayo a agsubli tayo kenkuana. Uray no aniaman ti biddut nga naar-aramid tayo. And then he said, "I will heal their defection. I will love them freely, for my wrath is turned away from them." Nagpintasan, kakabsat. So, dagitoy sao ni Apo Dios nga intay mangmangegan kadagiti maibasbasa ket makaengganyo, makaay-ayo, makasindi, wenno makapabileg ti apuy ti kandela tayo, kandela ti pammati, wenno silaw ti pammati tayo nga agkudrep-kudrep gapu kadagiti karit iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. So, the Word of God unites and forms people. That's the third meaning of the Word of God. So, in the Old Testament, God speaks to the patriarchs to prepare the people. He speaks face to face, mouth to mouth with Moses to form the people of the covenant. So makita tayo daytoy nga istorya from the book of Numbers, chapter 12, verse 8. Nandun din sa book of Sirach, chapter 45, verse 5. And then, sa Decalogue, in the book of Exodus, he gives them his 10 words, the 10 Commandments, as for the moral guidance of his people. So, dagitay medyo marigatan nga tumallikud kadagiti bisio da, kakabsat, ti agasna daytoy ket isu ti 10 Commandments. Dagitoy ti manggiya kadatayo, mangiturong kadatayo iti nasayaat ken napudpudno a dalan iti panagbiag. So nga kunana, the Word of God unites, and the Word of God forms people. Nagpintasan, basaenyo, nagpintasan. I would encourage you, the first five books. Ta daydiay nagpintasan, mabasa tayo didiay ti istorya ti intay pannakaisalakan. Nangrugi iti pannakamuli, pannakabuo ti sangalubongan. Itultuloy tay ngarud. Ti number 4 ket, the Word of God brings about God's presence. Therefore, where it is pronounced, there comes about an encounter between God and the people to whom it is proclaimed. The Word of God is His very own self, and of His divine will, the Word of God constitutes His self-gift to man. It is therefore a